ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯦ꯫ Autumn Festival hili Chorchengli leida khaleili ishiwui Kurun Rubin Mashangva ithum ini samphangda khaleine. Chieina Kurun Mashangvali samphangda ringphāya atam kasak chungli sālan nana hithāda atam khaimi vang chieina ojāna festival hi maramli teomeikha thāda nawui ningli kaphaning nawui hāngngai khalei sānila. North East Autumn Festival kaji hi music festival. Hili ngashunshong activities khikha maleimane. Hi kachangkhatta hi phālāk kahai ot akhane, first edition ne. Atam hitharan hili Manipur government nala ngachonmisi chiva kasā mareisangra. Hiva location, Varena semmi kahaiya location hiva. It is the best place in Manipur. Yes, yes, yes. Yang? Apam kha phālāk kahaina. Government na mangshongngaithu. Kha thāsālala, ithum mibing hina ningsanglāk eina kasā vang eina kasāmei, organizer bing hi tanalapai matheithura. Kha thāsālala, ithum sāda khalei preparation is a good, is a fine, yang? Kha hili timing kashoi kachungla sālapai because of the people crowd. Kha otpa mathālāk eina sāda lei. Chieina aruila ithum we have to continue next year. Atam sālira ithum. Eina hithāda hili yarui saikorana marāra sālala YouTube pa hili kha yangmilaga ithum support chi kha sāmi. Thangkachida ngayā hithāda concert leida leiye, aya 20 li haophokne, aja 21 ne, chieina 26 li kupki kajine, chieina aya aja makharābingla, akha makharāda rāmiserlu yang, chieina ithumla ringphāse, organizer bingla katomse. Cho, Kurunla ningshire atam nawui atam kashokmi vang. Thank you. Come on, come on, guys. Why don't you do some drinks here, guys? Ashithāda kasābing ying. Still staring down the phone. Shaktiman, kharāshongwui, ithumwui shongwui, North shongwui Shaktiman jim thamla hi. Shaktiman hi ithum Tangkhulli Shaktiman kazat tongkha ami akhamang sāra. Shaktiman ami khani, ami akhamang sāra. Kha beware of Shaktiman, beware of Mister Soshim. Thank you, thank you. Gonna feel for you. I've been away too long from my love. Leave it up to you to understand. I got this feeling I'm gonna break down when I'm through. I don't let go. Down on the ground, gotta break down when it's through. Thank you so much for giving me such a great opportunity. Aruiva khi tuina matuishikre matheithura yang. Ado, hojikki live tharabanina, ado Meiteilonda ngāngkhreko. Haibadi, this is not only a Tangkhul festival, this is North East festival. So I think I have to promote Manipuri language. So, Apito, Apito ji. Aruiva, hojikti dum. Arui hi Chorchengli sāda khalei North East Autumn Festival chili zatda khaleina, chieina nathumna theiserda khalei Mister Loina makdala kathei, Mister Khewar dala kathei, ali samphangda ningphaiya, ningshiya nawui atam kasak tarā leisālei thāda kashokmida. Chieina ajawui phanit sāda khalei hili nawui thāda nawui opinion, nawui views teomeikha hānga kahāngmilusa. Ningshinaira, hithāda YL Sareng samphang vang ningshinaira. YL Sarenglila YouTube la theishonei jila, laga a hi khipākhala la theishonei kha, aja samphang hi hina kharena. Laga ana tang kahāng chi mi katong theisālapai da kahāngna. Thāda katongna theira da lam leipaimana ya, kha thāda theimi sākava ningshinaira. Laga arui hithāda matailāk eina Ukhrulli Chicco Adventure pa shina, khikhala, ashina manage sālaga North East Autumn Festival da ya rungda khalei hili ringphālāka ithum kharā hi kha ina ningai khamang leiwo. Ishi Phangreili hiyākha hakda runglaga thāda Tangkhulnao, thāda kachungda makharā hi ning sāzālāka, ningai malāk yang khala, athum ot kasak leikahai vang lāka kaji ina phaptāya, aruiva ma kahān atamna. Kha akhama ya, aja 21. 21, yes. Ya 21 ne, thākha 22, 23, 24, 25, 26 chiwui alung chiliva katong rāmiserlu, laga ithumwui Tangkhulli hi promote sālaga, Tangkhul mangli maningla, Manipur mangli maningla kha North East ya, North Manipur kashok katongna theimi kapai, thāda ithumwui promote sāngarumsersa kaji hāngngaina, chieina ringphālāk leiya, arui hithāda Chicco pa shina organize sālaga sāda khalei, chieina katongkha rālaga nathumwui amik chieina, hiwui khamathā, hiwui ringkaphā, khanā chieina ringkaphā chieina nathum katongkhana rānganākhuilu kala, khi do, rāringphākhuilu kaji hāngngai, ningshila. YL Sarengwui channel la subscribe sāmilu, laga ithum katongkha, let's grow together. Yeah. Thank you. Ishiwui Mister Khewal na hānghai chi khamashungna, ithumwui crowd hi arui changva lumlaolāk majit lumlaolāk majimna. Kha that's okay, akhama khanao thang rāda khalei atamli lumlaomeira kaji ithum shitsangla, aya haokaphokmana. Aya haokaphokmana, ya. So, till 26, 26 vāpaira, thāda khikha maningmana, lumlaolākla rāmilu, ithum ringphākhui ngasoda athumla katomsa maningla. Mashunga, mashunga. Chilāka. Ya. Chieina thāda, in case mahaida Meitei mayangna yangsākha, nawui Meitei tuiva chi. Chiva chieina akshidala athumla. Wa, athumla welcome la kasāmihaosa. Thāda ishi Tangkhulna Tangkhul jim tui la. ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ channelꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ subscribe ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ channelꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ upcoming videosꯇꯗꯤ he will try to put some subtitle as well, yes, so that you'll get more viewers about from Tangkhul. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ North East Autumn Festivalꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, enjoy ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ꯫ Yeah. Chalo, bye. Thank you. Bye, bye, bye. North East Autumn Festival ringphālāk eina lumlaolāk eina sāda leiya. Aya date 21 li haophokna, chieina, sorry, aya date 20 li haophokna. 26 eina tangda sāra. Chieina ithumla ringphākhuisa, athumli katom sādala rāzangmiserlu, ningshira. Chalo.